E mersi a tou bann dimoun ki pe get nou e-meeting lor internet. Si nou ti ena kas, nou ti ena resours, nou osi nou ti pou al fer meeting zordi. Me malerezman, nou pena kantite resours finansier ki bann la ena. Me seki mo remarke, se ki tou dimoun pe dir pena sanzman, pena sanzman. Mo krwar zordi mo'nn trouv enn sanzman. Kone kan bann la ti fer zot meeting remersiman, mo ena enn foto la, an novam 2024, ti ena 15 000 dimoun. Zordi dan Rose Hill, ena 1500 dimoun. Be sa enn sanzman. 15 000 inn vinn 1500. Sa sanzman la, nou pa kapav pran sa de zot, vremem finn ena. Les mo koumanse premierman par dir enn gran bravo a tou bann travayer dan Moris. Felisit zot pou zot zefor ki zot fer pou nou pei. Mo'nn deza dir li dan lepase, mo redir li, ena 560 000 dimoun ki travay dan sa pei la toulezour pou ki 1,2 milion dimoun manze. Alor, mo dir enn gran bravo, biensir, a tou bann fonksioner ki travay dan sekter piblik, ki servi lepiblik, a tou bann manm di sekter prive, bann travayer di sekter prive. Mo dir enn gran bravo a tou bann antreprener, bann dimoun ki ena bann petit, mwayenn antrepriz ki fer nou lekonomi marse. E sirtou sa bann dimoun ki travay gramatin pou manze tanto. Parski a sak fwa nou gagn linpresion ki se zot ki lese pou kont. Me tou bann travayer morisien, se zot ki kontribie pou fer pei la bouz divan. Tre souvan, mo'nn deza dir li, dimoun krwar ki, kone, kan ou'nn vot bann politisien, ou'nn met dan gouvernman, se gouvernman ki donn ou kiksoz. Kan bidze pase, gouvernman ki donn ou kiksoz. Me pa bliye zame, fode travayer la travay, li met kas la dan lakes gouvernman. Lerla ki gagn kas laba pou kapav donn ou kiksoz. Seki vedir ki tou seki ou gagne, se le labeur, le dir labeur de travayer morisien. E pou sela, nou redir zot enn gran mersi, enn gran bravo e bonn fet di travay. Alor, kouma bann kamarad avan mwa inn koze, ena boukou promes ki gouvernman ki an plas ti fer. Nou'nn fer enn lalis, nou'nn partaze, e nou pe dir tou dimoun koumsa ki napa donn zot pouvwar total. Kifer nou pe dir sa? Kifer nou pe dir pa donn zot pouvwar total? Parski si ou donn zot pouvwar total, be ou pou rant dan enn sistem kot pa pou ena seki nou apel accountability, pa pou ena transparans, zot kapav fer seki zot anvi. Ena enn koze ki dir ou, power corrupts, absolute power corrupts absolutely. Kan ou donn dimoun sa kantite pouvwar la, 60-0 dan enn eleksion zeneral, si zame, par maler, li al gagn 120-0 dan enn eleksion minisipal, be tou pouvwar baskil enn sel kote. E kan tou pouvwar baskil enn sel kote, zot kapav fer seki zot anvi. Lamem ek 60-0 la, ou'nn trouve komie ti promet ou ki ti pou fer e ki pe arive. E zot pe dir ou donn zot plis letan. Le 11 me fer 6 mwa la, depi zot o pouvwar. Me tou seki nou pe tande, e mo pou dir ou, li koumadir enn retorik, enn letmotiv, enn klise. Lakes inn defonse. Lakes inn defonse, ena pe dir ou koumsa, ki lakes la mem nepli ena. Jugnauth inn pran lakes la, inn ale. Inn met dan valiz. Me enn zafer ki mo bizin dir ou, kan zot pe dir ou lakes inn defonse, zot pe dir ou nepli ena kas, zot pe dir ou bizin ser sintir. Ou bizin konpran mesaz ki ena par deryer. Sa mesaz ki ena par deryer la, e tou Morisien, Morisienn bizin konpran sa bien, se ki li pe dir ou aster, al ranpli lakes la pou li. Sa ki li pe dir ou la, kan li pe dir ou, pe res dir ou lakes inn defonse, lakes inn defonse, pe ale. Li pe dir ou, aster li vinn pran kas la dan ou pos, pou li reranpli lakes la ankor. Zordi, mo pa abitie ekoute, kan bann la fer miting, mo ti dan loto, mo'nn tann enn de bout dan miting la, kan mo pe kondir. Mo'nn tann zot de zafer mo'nn retenir. Ke se swa Paul Bérenger, ke se swa Navin Ramgoolam, Premie Minis e Deputy Prime Minister, enn la dir ou ena enn bidze bien, bien difisil ki pe vini divan la. Lot la, la vinn dir ou, zis apre, pou ena enn bidze ki pou bien, bien dir pou lepep. Me ki li pe dir ou la? Li pe dir ou koumsa ki li pou vinn pran kas ar ou ankor. Pa pou soulaz ou, pa ki soufrans arete, bliye promes seki inn dir, tousala. Li pe vinn dir ou, li pou pran ankor kas dan ou pos. Be mazinn ou, kan ou pou donn zot, si ou pa maler, al donn zot 120 zero dan minisipal, be zot pa pou servi mem dialog ar ou. Be li pa pou vinn dir ou lakes vid, aster pa pou kapav fer tel zafer pou tel minisipalite, pa pou kapav fer tel proze, pa pou kapav koltar sime, pa pou kapav sanz glob lor sime, parski pena kas dan lakes, pa samem ki pe dir ou la. Kan zot vini, zot ti vinn dir ou, nou'nn ekrir li la, nou'nn ekrir 10 zafer, zot pou bes pri lesans diesel par 20 roupi. E non, e laplas zot dir 30 roupi, si nou ena video, hein. Finalman, ki zot inn fer? Zot pa'nn tenir promes la. Zot vinn dir ou pou bes elektrisite toutswit. Kouma zot pran pouvwar, zot pou bes elektrisite. Non selman inn mont tarif elektrisite, dimoun pe pey boukou pli ser. Zot pe gagn pou koup kouran tou. Aster par mazik, tou Morisien koumans servi aircon anplis. Aster par mazik, ena enn gran problem delektrisite ki pe bizin koupe, e ou pe bizin viv dan nwar, ou al alim labouzi, e anplis pey elektrisite pli ser. Kan zot ti dir ou zot pou bes pri la toutswit. Me avan ou fer promes, ou bizin kone ki ou pe koze. Ou bizin kone ki ou pe promet, parski ou pe dimann dimoun la so vot baze lor sa promes la, e ou dir dimoun la fer ou konfians, e apre kan vini ler la, ou rakont li enn ta zistwar, kouma dir enn bato zistwar. Zot ti dir ou koumsa, zot pou met enn fon de soutien de 10 miliar roupi toutswit. Kouma rant dan pouvwar, pou bes pri bann komodite, bann zafer esansiel, pou ki dimoun kapav zwenn de bout. Parski ti pe pas telman mizer anba sa gouvernman Jugnauth la. Me eski zot inn bes pri dan laboutik? Eski kan dimoun la pe ale zordi, nou ti pe, tou dimoun dan lopozision avan, hein, nou, Travayis, MMM, tou dimoun ki ti ena, ti pe dir koumsa ki lasitiasion nepli tenab. Parski Morisien pa kapav zwenn de bout. Dimoun la pas mizer. Be zot inn dir ou zot pou met enn fon soutien de 10 miliar. Nou, nou pa ti dir sa. Zot, zot ti dir sa. Pou bes pri la. Pou gagn eleksion. 6 mwa, pri pe kontign monte, bwat sardinn vinn 42 roupi. Al get kadi enn dimoun zordi, komie li koute, kan li al fer so, tir so rasion, konpare avek novam lane dernier. 150 roupi MBC. Ou le krwar zordi, mo tann enn boug pe koze dan sa miting la laba. Li dir ou koumsa, ou kone, be, MBC la pou bizin pey so bann travayer. MBC la bizin pey kouran. Zot mem inn mont kouran la, hein? MBC bizin pey kouran. Alor, li pa pou kapav tir sa 150 roupi MBC la. Me ki ou'nn promet? Ki ou ti dir lapopilasion? Kifer ou pran dimoun pou bet? Li dir ou, li pou aboli. Ena komie video inn sirkile sa, hein? Bann kamarad ki ti ansam ar nou dan lopozision. Sa lepok la, zot, zot ti dan parlman. Nou, nou extra-parlmanter. Zot dir, wi, kan Reform Party dir pou aboli pos vis-prezidan, zot dir, nou osi, nou pou aboli pos vis-prezidan. Nou, nou ti dir nou pou bes saler minis, depite. Sa, zot pa pou kapav dir, zot pa pou fer. Me selman zot dir ou, zot pou aboli pos vis-prezidan. Inn aboli. Zot al fer garden party laba, 7000 dimoun. Alor, dimoun sinser, pou lepep lakes vid, me pou fer fet, pou fer fet ar kopin, kopinn, 7000 kopin, kopinn, silvouple. Sa ena kas. La, Riyad inn bliye dir enn zafer, kantite loto nef inn tire. Al gete bann minis la, komie loto ena aster. Selman, li pe dir ou lakes vid. Be gete, be gagn loto lor kredi. Alor, kan ou get bann lezot zafer ki'nn dir ou, transpor pou vinn gratis. Toutswit, hein, transpor ti pou vinn gratis. Internet ti pou gratis, vann skoler ti pou gratis, pansion pou bann vie dimoun pa ti pou takse, pansion pe takse, pa pe takse. Zot dir ou koumsa ki pri medikaman pou bese, kamarad Ashwin inn fek koz lor la, anrezistreman loto, enn sel fwa. E ena komie lezot zafer ki nou pa'nn mete dan sa papie la? Par exanp, zot ti dir ou pansion pou bann vev, kan zot pou vinn o pouvwar, ou pou gagn pansion vieyes plis ou pou gagn pansion vev. Ou rapel sa? Tou sa bann zafer, seki zot vinn rakonte la. Zordi, zot vinn dir ou koumsa ki lakes vid. Be, les mo dir ou enn zafer. Kone, lakes vid, se enn argiman ki tou gouvernman ki rantre, li vinn dir ou, seki ti la avan li la, inn devid partou, inn fini partou, inn ale. enn retorik ki servi par plizier gouvernman. Jugnauth inn devalize mem li. Nou tou pe trouve. Pa zis devalize, inn ranpli valiz tou, dapre seki nou pe trouve la. Me nou pe trouv pou Padayachy, nou pe trouv tou bann lezot zafer ki nou pe trouve toulezour. Me nou ti deza kone. Nou koz laverite, onetman, sinserman. Paul Bérenger, zordi pe koz mo koze. Selman li ti pe asiz ansam dan Lespwar, hein, ti pe fer konferans de pres dan Suffren, sak samdi. La, li pa ti trouv osi badin, ki li dir mwa, verminn. La, li pa trouve danzere. Li pa trouve tou bann mo, adjektif, kalifikatif ki li pe servi. Ou kone, mwa, mo pa pou al koz lor li. Mo pou gard enn sertenn dignite, mo pou gard enn sertenn imilite. E dayer, li enn personn aze, ki mo pou al dir lor li aster la? Seki dimoun kone, dimoun kone. Me selman mo pou dir ou fran, li ti pe asiz ansam. Apre ki mo'nn kit gouvernman an 2017, an 2021, 22, 23. Me tou sa konferans de pres ou ti pe fer la, lerla ou ti trouv osi badin, bon, lerla. Tou ti korek lerla. Aster, zordi kan ou pe ekout bann la koze, zot pe dir ou koumsa, get sa, sitiasion la extreman difisil. Dimoun la bizin konpran. E zot pe vinn dir ou koumsa ki Jugnauth inn fini partou, Padayachy inn fini partou, lot, me sa nou tou kone akoz samem lepep inn fout zot deor 60-0, vre manti? Tou seki zot pe dir ou la, dan sa bann papie ki zot pe amene, State of the Economy, et cetera, mo poz touzour zournalis enn kestion, mo poz lepep enn kestion. Kisannla ki pa ti kone ki landetman piblik inn ariv pre 90% PIB? Ki enn sel kou nou desann depi lor planet Mars pou nou al dekouver Lamerik lor map Moris la? Zot pa ti kone? Me mwa, komie video mo'nn fer? Komie fwa mo'nn asiz akote Bérenger, akote Duval, akote Bodha pou dir sa? Komie fwa? Mem Ramgoolam, isi mem dan Hennessy ti vinn asiz ansam. Me zot pa ti kone, 90% PIB, det metro. Komie video mo'nn fer lor zafer metro pou explike ki kantite sa pou vinn enn problem pou nou pei divan, parski kapital pa ankor peye, lintere pe akimile, ena enn period moratwar pou bizin peye divan. Ki pa ti kone? Kan ti fer sa bann promes la, pa ti kone? Koz laverite ar dimoun la, pa anbet lepep. Tou sa bann zafer zot pe dir ou lor CEB, lor lot, lor tou sa. Me tou ti kone sa. Pa kan zot vinn dan pouvwar ki zot al dekouver enn zafer ki, kouma dir, ti kasiet. Me kifer ou'nn anbet dimoun? Kifer ou'nn fer dimoun la krwar ki ou pou al donn tou sa bann zafer ki ou'nn dir li ou pou done la, ou pou soulaz so soufrans, ou pou fer pri bese dan laboutik, ou pou bes pri elektrisite, ou pou bes pri lesans, ou pou donn li transpor gratis, ou pou donn li internet gratis. Se pa ki zafer ankor, pansion 21 500, se pa ki ti dir la. Ou ti fer sa avek konesans de koz ki ou pe koz manti, ki ou pa pou kapav fer sa. E zordi, lepep inn trouv ou zwe. Ki konfians, mo ena enn kamarad avan ki'nn koz lor konfians taler la, ki konfians enn sitadin kapav fer ninport ki kandida Lalians di Sanzman ki pe marse, ki pe dir li, mo pou fer tel zafer dan tel landrwa, mo pou fer tel zafer dan tel landrwa? Kan nou tou kone ki apartir lindi prosin, mardi prosin, li kapav vini dir ou lakes vid. Li kapav vini dir ou pa pou kapav. Parski sitiasion la, avan nou rant dan minisipalite, nou pa ti kone. Ena gro trou dan minisipalite. Sa bann trou nou trouve lor sime la, la. Bann koltar ki, kouma dir, inn kase partou la, be nou trouv pli gro trou dan minisipalite aster, be pa pou kapav fer nanye. Lerla ki ou pou fer? Lerla ki ou pou fer? Se sa mo kestion, parski lerla, mwa, mo dir ou, si zot inn gagn 120-0, ou pa pou ena enn lavwa. Ou pa pou ena personn dan enn konsey minisipal ki pou kapav al koz pou ou, ki pou kapav defann ou, ki pou kapav tap koudpwin lor latab kan ena bann abi, kan pou ena linzistis, kan pou ena gaspiyaz, kan pou ena kokin, parski pou ena sa, nou tou kone pou ena sa. Nou pa gagn zafer bann sin la. Me ou bizin ena ou reprezantan laba, e se sa ki nou pe demann ou. Se sa ki nou pe demann lapopilasion morisienn. Se ki ou bizin konpran enn zafer, ki si pena enn lopozision dan enn sistem, li vinn enn sistem totaliter. Si ou pena enn lopozision, ou kone pou lademokrasi fonksione, ou bizin de zafer. Ou bizin pouvwar, e apre ou bizin lopozision. Me si zot gagn 120-0, apre ki zot gagn 60-0, Me ki balans, ki kont-pouvwar, ki lopozision pou ena, kouma ou lavwa pou et antandi kan ou dan problem? Parski imazine, seki laba la, li kav dir ou seki anvi, lerla si li gagn 120-0. Li redir ou, be, minisipalite, 10 an, Jugnauth inn roule, be, get enn kou ki'nn arive, trou partou, lakes vid, pa pou kav fer nanye. Kisannla pou koz pou ou, kisannla pou lager pou ou, kan ena problem dan ou ward, dan ou kartie? Akoz sa pe demann ou met lakrwa la kot sa bann kandida la. Akoz sa ki pe dir ou donn reform so sans. Parski kan ou pe donn reform so sans, ou pe donn ou enn sans. Se ou ki gagn sa sans la aster, parski ou pou ena reprezantan ki pou koz pou ou laba. Lot zafer ki mo bizin dir ou, parski mo trouve ki ena bann zafer ki zot pe fer ki pe vinn bann derapaz. Mo'nn denons sa lot zour. E sa osi dan parlman, pena mem dimoun ki poz kestion laba, ouswa ki pou al fer lepep kone ki pe deroule. Zot kav pas enn lelefan divan tou dimoun dan sa parlman la, personn pa pou trouve enn lelefan pas divan zot. E zot pe dir ou parlman la zordi demokratik. Kouma li kav demokratik kan tou pouvwar inn baskil enn kote? Dakor, inn tir loudspeaker avek sa bann espes gabzi ki Jugnauth ti pe fane avek so bann dimoun ki li'nn mete laba la. Me pa akoz sa zordi ki ou'nn gagn senario ki bann la fer seki zot anvi. Mo'nn montre ou, zot inn pas enn lalwa Public Inquiries Bill. E kloz 32 dan sa lalwa la, parski mo'nn al fer resers pou vinn montre ou sa, pou dir sa lor radio lot zour. Li mete ladan ki kan li pas sa lalwa la, tou komision danket ki aktif, ki ongoing, li laps. Li fini. Me depi 2 an, enn ziz de Lakour Siprem, enn sitting judge de Lakour Siprem, pe ekout bann temwin, pe gather evidence, pe pran bann prev lor kouma ti alwe sa kontra Betamax la, kouma ti gagn sa, parski pa bliye, ti ena enn minis ki so madam aksioner dan Betamax, e se so frer, setadir minis la so bofrer, ki abitie ena enn konpagni Betonix, bat beton, li gagn kontra beton. Me tousala ti pou al trouve dan komision danket la. Apre, gouvernman ki'nn vini, inn kas kontra la. E efektivman, dan larbitraz, kan inn ale, apre inn al devan lakour, inn bizin al pey domaz. Me kisannla ti donn kontra la? Dan ki kontex ti donn kontra la? Kifer enn konpagni ki pa ti ena okenn track record, ki zame pa'nn fer inportasion petrol, diesel dan Moris, inn gagn kontra zis parski bofrer minis? Me tousala pa ti pou sorti. Alor, kan ou gagn pouvwar 60-0, ou pran sa parlman la, ki zordi ou pe dir tanp de la demokrasi la, ou pas enn lalwa, lopozision pa trouv nanye, lelefan inn pase, pa'nn trouv nanye. Ou'nn tay tou komision danket ou. E ou mank direspe enn sitting judge de Lakour Siprem ki pe ekout sa depi 2 an. Sa se lademokrasi, se pou sa ki dimoun ti met Jugnauth deor, ti vot 60-0. Parski li, li se enn diktater mem li. Me sa pa enn akt de diktatir sa? Alor, lepep bizin konpran bien ki tou sa bann manti ki zot inn koz ar ou la, zot pe kontigne koz manti ar ou, e plis zot pe dir ou, pou ena bidze difisil, pou ena bidze dir ki pe vini. Konpran bien ki ve dir sa. Ki ve dir sa? Bidze dir, bidze difisil. Savedir li pou al ogmant CSG, li pou fer ou pey plis. Savedir li pou al ogmant tax. Savedir li pou al tir bann allowance ki ou pe gagne, ki pe alez soufrans dimoun aktielman. Sa ki apel bidze difisil, ki apel bidze difisil, ki apel bidze dir pou lepep. Li pe vinn tir kas dan ou pos. Me konpran bien avan ou met sa lakrwa la dimans. Parski apre sa dimans la, petet 4 an, 5 an, ou pa pou resi regagn sa oportinite al met enn lakrwa la. Sa drwa fondamantal de vot ki ou ena la, ou pou exers li sa dimans la, e apre, dan 4 an, dan 5 an, be ou bizin sibir lerla, ou bizin aksepte. E si ou pena enn lavwa ki pou koz pou ou, ou'nn tase. Lot zafer ki mo ti anvi dir osi, an fonksion, kone, zot dir ou koumsa, ou bizin vot pou bann kandida Lalians Sanzman, parski sinon gouvernman pa pou met kas dan minisipalite. Alor, gouvernman santral la mem, li, li pe dir ou li pena kas, li pa pou kapav fer promes, seki li'nn fer, parski Jugnauth inn bez tou kas inn ale, lakes vid. Aster li pe dir ou koumsa, be ou kone si ou al vot Reform Party, ou al vot lot dimoun la, Be, lerla gouvernman pa pou met kas dan minisipalite pou fer proze. Ki kalite santaz, ki kalite blackmail sa? Eski sa pa enn form de diktatir, sa ki zot vinn dir ou bann koze parey? E apre, ou bizin konpran, si li mem li pe dir ou pena kas dan gouvernman santral, be ki kas li ti pou mete dan minisipalite la? Li mem li pe dir ou lakes la inn fini devid net. Pa kone mwa, li pa al inprim biye. Alor, lot zafer ki mo ti anvi osi touse, se, kone Paul Bérenger zordi, Navin Ramgoolam osi, zot fer bann atak personel lor mwa. Pou mwa, li sinp sa. Si zot pe fer latak personel lor mwa, se parski zot pe gagn per ki kapav arive dimans. Zot pe gagn per ki dimoun pou al vot bann kandida Reform Party. Si napa, zot pa ti pou vinn fer atak personel lor mwa. Ramgoolam mem abitie dir, mang ki ena, ki ete? Mang ki ena, pie ki ena mang ki gagn kout ros. Li abitie dir sa kou. Be zordi, kisannla pie mang, kisannla pe avoy kout ros? Alor, Bérenger dir ou, Roshi Bhadain, touka li servi bann mo, li pa realize, se pa li bles dimoun, li pa bles dimoun, kouma dimoun pou persevwar sa, li servi bann mo ator e atraver. Li dir ou enn verminn. Li dir ou koumsa, enn dimoun danzere. Be mo danzere pou kisannla? Pou kisannla mo danzere? Pou dimoun ki kouyonn lepep. Pou dimoun ki koz manti ar lepep. Parski tansion al revel kiksoz, tansion al montre laverite. Sa ki danze la, pou li. Parski dimoun lor terin pena problem, li kontan nou, li. Mo pa ti gagn 11 271 vot lot zour, 11 271 dimoun pa al vote. Alor, kan li pe dir ou koumsa, fer atansion. Alor, fer atansion avek Roshi Bhadain, fer atansion ek Reform Party. Kone, mo kontan etidie ki dimoun la pe rod dir. Pou mwa, mesaz ki li pe dir ou, se ki li, li ena enn apreansion. Akoz sa, li dir fer atansion. Parski li ena enn apreansion. Ki so apreansion? So apreansion, se ki si Reform Party resi eli sertin konseye minisipal met dan konsey, be zafer la pa pou deroul parey pou zot. Sa ki li pe rod dir ou. Me pou ou, ki dan ou lintere, lepep? Ou dan ou lintere ki bann la asiz 120 dimoun laba, pena personn pou opoz zot, pena personn pou koz pou ou? Parski li, kan li pe dir ou fer atansion, li pe dir fer atansion, nou eli. Sa ki li pe dir. Me dan ou lintere ki ete? Nou eli, nou pa eli? Nou bann kandida laba, pa laba? Akoz sa, ou bizin reflesi bien kan li dir, parski kan li pe dir ou fer atansion, li ena enn apreansion. So apreansion, se ki nou pou vinn koz laverite, nou pou vinn montre ki pe deroule dan bann konsey, tou bann gabzi ki pe deroule, nou pou al denonse, nou pou revel sa o gran piblik, e zot pa le sa. Akoz sa, zot dir fer atansion. Be fer atansion ve dir vot Reform. Fer atansion ve dir donn Reform so sans. Mo tann Arvin Boolell osi koze, li, kone, boukou emision radio nou ti fer ansam, ti dan lopozision, nou extra parlimanter, bann la, lopozision parlimanter. Arvin Boolell pe dir ou kouma, ou kone, ena lalians soumarin. Li pe dir nou soumarin aster. Mo pou explik li ki ve dir bato la, enn ti mama. Mo dir pou ena revelasion, li pou kone ki ve dir bato pwason. Atann enn ti mama. Me li pe dir ou sa, me les mo dir nou enn zafer. Kan Jugnauth Modi vinn Moris, be gouvernman aktiel ti invit Modi, be kouma Jugnauth inn al zwenn Modi, hein? Ena kes 113 milion, valiz, ena sepa ki problem ankor. Me kouma? Kan ou trouv Jugnauth pe al devan bann anketer, pe sorti la, gran, gran sourir aster, pe rantre, pe riy ar zournalis, tou sa kou la. Mo ti poz enn kestion lor Radio Plus dan enn emision, mo dir, eski zot inn al fer tes ADN lor sa bann mont, sa bann bizou ek tou seki ti gagn dan sa valiz la, pou al kone kisannla so ADN, so DNA sa? Eski inn fer? Tou seki ou'nn trouve inn koze dan Misie Moustas, Kobita Jugnauth, Petas, lot, tou sa bann zistwar la. Inn fer lanket ziska ler, inn apele, inn poz kestion ziska ler. Tou seki ou pe trouve la, ou pe trouv enn fim pe zwe divan ou. Ou pe trouv enn fim pe zwe divan ou. Parski o final, manier ki bann la pe azir, tou sa la se zis zet enn lafime dan ou lizie, enn pwin se tou. Enn pwin se tou. Nek reflesi, asize, gete, ou pou konpran ki, koumadir, sa fim ki pe zwe la, be so finalite ki ete. Aster kan Boolell pe vinn dir ou koumsa, Ramgoolam osi dir sa. Li dir koumsa, Arvind fek dir la, ena MSM pa pe partisipe, PMSD pa pe partisipe, ena lalians soumarin. Ou trouv nou pou al asosie nou avek MSM ek PMSD kan lepep mem inn fini 60-0 met bann la deor? Zame. Kifer nou pou fer sa? Nou, nou pa al sanz enn sistem dan nou pei. Nou ti dir ou li ena vinn, li pa vinn, nou pa ti dir sa. Alor, Boolell zordi, li pe vini explike. Li dir li pe servi enn dikton an angle pou explik lapopilasion, pa kone si pa zot inn gete zordi, ki pou bizin ser sintir, pou bizin aksepte ki pou pas ankor dan soufrans. Alor, li dir ou enn dialog an angle. Short term gain, non, li dir ou short term pain, silvouple, soufrans. Short term pain for long term gain. Mo redir ki Arvind Boolell dir ou zordi, hein? Apre tou sa bann promes la, avek tou seki ou'nn tande la, dir ou short term pain for long term gain. An dot mo, li pe dir ou koumsa, ou pou bizin soufer ankor inpe dan le kour term, pou ki apre ou gagnan. Apre ou gagnan la, pa kone si pa ou pou ankor vivan mem. Se pa ki pou arive divan. Selman li pe dir ou la, short term pain for long term gain. Me, pwiski li servi enn dikton an angle, les mwa osi mo dir li enn dikton an angle ki enn ansien White House press secretary ti dir. Inpe dan bann sitiasion similer. Li dir ou koumsa, "You can't piss on people's back and then tell them that it is raining." Mo redir li ankor enn fwa, "You can't piss on people's back and then tell them that it is raining." Ansien White House press secretary ki dir sa. Me tousala demontre ou ki sa bann dimoun la, zot vinn o pouvwar, zot pena enn plan, zot ti dir ou enn mo. Ou rapel sa mo riptir la? Ou rapel riptir? Me ki riptir finn ena? Ou get bann nominasion? Ti bizin met enn Constitutional Appointment Committee. Zot pran tou zot bann vie kopin. Zot pran tou bann dimoun ki ti la 15 an, 20 an de sela, inn reamenn zot tou, inn met partou. E zordi, zot pe dir ou kouma donn nou letan. Me si ou'nn amenn dimoun ki kapav travay zis 3 er tan, 4 er tan par zour, normal ou pou bizin plis letan. Si ou ti amenn dimoun ki ena lenerzi, dimoun ki ti pou asize, ti pou travay gramatin ziska aswar, me pei la ti pou bouze. Alor, si ou pran tou dimoun, 70 an, 75 an, 80 an, ou koumans met partou, ansien kopin, ansien kopinn, pa pou al nom tou sa bann non ki ena pou nome la, ena fami, sannla la, lot kote, tou kalite zafer. Aster ou pe dir koumsa, donn nou letan. E antretan, donn nou letan, me antretan, soufer. Antretan, al pey ser dan laboutik, antretan, al pey elektrisite pli ser, antretan, al pey lesans diesel pli ser, antretan, aksepte ki ou pa kapav fer nanye. Parski ou'nn vot 60-0. Aster, si ou redonn 120-0, be ki arive lerla? Mo ti anvi dir bann kamarad osi ki, get sa, Reform Party, seki nou pe fer pou zot. Parski nou, nou pe sakrifie tou seki nou ena, nou letan, lenerzi, nou profesion, nou lavi familial, tou seki ena. Malgre ki nou pa'nn eli dan enn eleksion zeneral, nou met 81 dimoun divan ou la pou donn ou sa loportinite la. No opposition, no accountability. Mo redir, no opposition, no accountability. Ou bizin ki ena lopozision dan sa sistem la pou ki li mars korekteman. Reform Party dan sa minisipal la, nou vinn seki apel the last line of defence. Se nou, the last line of defence. MSM pa'nn gagn kouraz pou li vinn met kandida. PMSD pa'nn gagn kouraz pou li vinn met kandida. Zot inn sove. Telman zot onte seki zot inn fer sa popilasion la. Zot inn sove, zot inn ale. Be ena zis nou. Si bann la gagn 120-0, ou kone ki pou arive. Be, last line of defence, enn lot fason de dir sa, we are the last line of democratic balance. Reform Party dimans is the last line of democratic balance. Nou, kot nou pe dibout, se sa dernie lalinn la. Dernie lalign ki reste pou ki ena enn balans demokratik dan nou pei. E si fer erer dimans, ou pou bizin atann 4 an, 5 an pou enn eleksion zeneral e petet 6 an pou enn eleksion minisipal. Mazinn ou dan ki sitiasion ou pou ete. Nek mazinn sa avan ou met sa lakrwa la. E se larezon ki fer mo pe dir tou bann kamarad, kone, ankor enn fwa, mo tann bann la dir, ou ti al vote ek laraz. Ou ti al vote ek laraz. E li dir ou, repran ou plim, al vote ek laraz. Nou osi nou pe dir parey. Nou osi nou pe dir repran plim la. Nou osi nou pe dir al vote ek laraz. Me seki bann la pa'nn dir ou, laraz kont kisannla? Laraz kont nou? Al vote ek laraz kont Reform Party? Me nou pa dan pouvwar, nou. Pou ki rezon ou pou tir laraz lor nou? Me laraz ou bizin tire kont bann manter. Laraz ou bizin tire kont dimoun ki'nn dir ou li pou fer tousala e li pa'nn fer. Laraz ou bizin tire ar dimoun ki ti vinn dir ou koumsa, Agalega ena gro problem laba. Problem militer. Apre mama, zot inn al fer site visit, zot inn al gete, promes pa fer. Site visit fer, Lilo Benitie, Agalega, laba zot inn trouve mama. Tou korek. Me omwin zot ti bizin ena ladesans vinn dir ki kan nou koze dan parlman, kan nou koze lor radio, kan nou dir ki zafer la ti enn lot manier, be nou fer erer. Non, sa si zot pena ladesans vinn dir ou zot fer erer. Be dir ou, koumadir, aster nou pe donn ou enn lasirans tou korek. Savedir, aster zot dakor seki Jack Nat ti pe dir lor Agalega, sa ki zot pe dir la. Enn, li pe zwenn modi, deziem, pe trouve lanket pe ririye kan li pe sorti, trwaziem, aster zot pe dir Agalega pena problem. Enn lot zafer, Corexsolar, zot rapel sa? Zot zafer, zot rapel ki Joanna Bérenger, Assirvaden, tousala ti pe dir lor zafer Corexsolar, be la ki'nn arive la, tou korek la. Tou seki zot ti promet lor zafer Kistnen, nou, nou ti al lakour, zot ti mont kadadak lor nou zot, dan parlman. Parski nou ki ti pe poz kestion laba lor zafer Safe City, konbien tan garde, tou sa bann zafer la. Me la, 6 mwa zot o pouvwar, pa fer nanye, hein? Pi ankor atann, sa osi ou dir mwa lakes vid. Pou al met lord dan zafer seki deroule sou sa lansien rezim la, sa osi ou pe dir lakes vid. Me tousala ou pe trouve ki ofet zot pe res reanbet ou. Alor, mo dernie mo se tre sinp. Get sa. Dimans, ou pou ena enn swa. Nou'nn fer boukou zefor, boukou sakrifis pou ki nou kapav donn ou sa swa la. Sa 81 dimoun ki deryer mwa la, zot reprezant enn lavwa pou ou sa. Zot reprezant enn balans ki kapav amenn dan enn sistem. Zot reprezant enn kont-pouvwar. Nou pa pe fer gran ilizion ki nou pe al gagn sink minisipalite, nou koz laverite ar ou. Me nou bizin kapav eli sertin de nou bann kandida pou ki nou ena enn reprezantativite dan tou le sink vil de Lil Moris, pou ki kapav ena enn sistem demokratik. Si napa, nou tom dan enn sistem totaliter. Alor, mo fer enn lapel a tou bann dimoun, rann enn servis, al vote dimans. Al vote. Bann la ena plis resours ki nou, zot ena plis diehards ki nou, nou kone zot bann gran parti ki'nn existe depi boukou lane, me nou, nou ena sinserite. Nou ena onette, nou pe lager pou ou, nou pe vini pou fer antann nou lavwa. Nou pe vini pou donn ou enn opsion, nou pe vini pou anpes enn sistem totaliter dan nou pei. Nou pe vini pou ki nou kree sa platform demokratik la. Me pou sela, nou bizin sa vot la, e ki ou vini dimans, ou met lakrwa la, kot ou trouv sa lion la, ou met lakrwa la kot sa bann lion la. E mo promet ou ki zot tou pou travay dir pou ou. E mo promet ou ki ou gagn sistem kot Reform Party pou et ou lavwa dan le minisipalite. Mersi boukou.